Nawr te, mae Hydref yn fus codi ymwybyddiaeth o gancr y fron. A ni'n cael ein hannog i wisgo pinc. Ond Huw, mae ffasiwn a dillad yn bwysig i sawl elusen erbyn hyn, dydi? Wel, beth fi'n credu mae pobl yn darganfod sy'n anodd yn ystod y mis yma yw, mae gymaint o wahanol elusennau sy'n ymwneud â falle cancr y fron i gyd â gwahanol dwernodau i wneud pethau. Beth byddwn ni'n dweud yw, mae'n teisiwch ar y cyfle gael wisgo bach o binc. Pidwch yn hofio, y diwrnod chi'n gwisgo'r pinc, bod chi'n dod i o leia pint mewn bocs yn rhwle. Oherwydd erbyn hyn, mae gymaint o lefydd lle gallwch chi gyfrannu, a diwedd y dydd, mae gyd yn mynd nôl i'r un achos, ond dwi. A beth mae gwisgo pinc yn neud yw dangos nid yn unig cefnogaeth i'r elusen, ond cefnogaeth i'r arbenigwyr sy'n gweithio arno fe, i'r gwirfoddolwyr, i'r dioddefwyr, felly fi yn credu bod yn bwysig. Enwedig dydd Gwener yma, dydd Gwener mae pawb yn dweud i wisgo rhywbeth pinc, bod chi'n manteisio ar y cyfle. Erbyn hyn, mae lot fawr o'r sioper wrth gwrs yn cefnogi'r achos. Mae rhaid fi ganmol fan hyn George a Asda. Mae nhw ar ymgyrch tickled pink wrth gwrs. Ni'n gweld o'n blaen i fan hyn. Dillad, pink, pyjamas a crys chwys i wisgo yn y nos neu'r gwely. Bob man yn y siop chi'n gallu dod o hyd i wahanol bethau. Mae nhw'n gwerthu i godi arian. Mae lot fawr o bobl yn dweud am y siopau, ond carfan bach iawn o'r arian sy'n mynd i'r elusen. Sa chi'n siarad ar elusen, beth maen nhw'n dweud yw, ond mae'r carfan bach yna yn neud byd o waniaeth, a o leia mae brwyn yn neud rhywbeth. Dyw e ddim yn golygu, chymod dydd Gwener, bod chi'n goffo bod o'ch pen i'ch trad yn gwisgo pinc. Llwch chi'n neud fel o'i wneud. Oedd hon yr enghraifft gyda Elen Van Bodingham mae'r heno nos Wener ar gyfer diwrnod nwyddau pinc. Gwisgo'ch ffedog yn y gegin, just rhywbeth i atgoffa chi o'r peth. Ti'n edrych yn smart iawn. Diolch yn fawr, fi'n credu. A chymod beth, fi'n licio'r pocedi yn hwn fan hyn. Wy'n symud rhan ar, chymod, does dim rhaid prynu dillad a gwisgo dillad lle mae rhan o'r arian yn mynd i'r elusen, yn enwedig pan ych chi'n amlwg am nifroi cyfraniad ar y dydd ta waith. Felly, gallwch chi fynd am bethau sy'n mynd i weithio'n gret ar gyfer y tymor. Y pincs ysgafn iawn mae sydd ar gael yn y siopau i gyd. Chi ddim yn cael lot o binc llachar, es i o gwmpas y siopau i gyd bore yma yn maes siopa Trostre. Dim lot fawr o binc ar gael. Ond oedd hwnna'n gret oherwydd mae'r mwyafrif o'r stwff sydd 'da fi fan hyn yn mynd at y gyfer elusen, felly yna beth oedd yn y siopau. Os ych chi'n meddwl o dwi ddim yn mynd i gerdded mas trwy'r dydd yn gwisgo pinc, chmod, o'n gorryn reit lawr yn sodlech, beth ych chi'n mynd i wneud, ych chi'n mynd i ddod i rhywbeth fel hyn ymlaen. Beth sy'n holl bwysig yw pan ych chi'n gwisgo'r pinc, bod chi'n siarad a'ch ffrindiau cymdogion teulu a gweud, fi'n mynd i wisgo pinc heddi oherwydd. Dyna beth mae'r elusennau moyn i'n wneud, yw i siarad am y peth, i wneud yn rhywbeth amlwg dros ben, ac i ddangos bod ni'n cefnogi popeth maen nhw'n wneud a bob ymgyrch maen nhw'n wneud. A mae modd wrth gwrs i gael nwyddau pinc un diwrnod, i wisgo pinc diwrnod arall, a i ddilyn yr holl bethau. Chybod, ni'n gwybod bod Macmillan, Race for Life, mae popeth yn dod mewn i'r ymgyrch, hyd yn oed cyn ac ar ôl y mis i ddod i ben. Fi'n mynd i symud draw fan hyn yn gyflym iawn, oherwydd gyda'r rhain, dyma rai a crysau tŷ wrth gwrs, sydd yn dod o'r elusennau. Mae hwn yn golygu bod bob cinog i chi'n talu am y crys tŷ yma gan Prest Care yn golygu bod yr holl arian yn mynd at yr elusen. Nawr, fi'n mynd nôl i'r ffaith bod berniadaeth, a ni yn bobl cynical ond i ni. A na beth sydd yn digwydd wedyn, oherwydd pan mae crys tŷ da chi fel hyn sydd yn dod unwaith eto o George and Asda yn mynd 8 pint, rhyw 10% o hwn sy'n mynd, a mae pobl yn gweud, ond mae hwn i gyd yn mynd. Ond mae hon wedi cael ei cynllunio ar gyfer y elusen gyda'r cefnogaeth sydd gan yr elusen. Mae hon yn amlwg yn rhywbeth sy'n cael ei werthu trwy siop sydd goffod neu rhyw fath o profit, ond dyw e. Ond mae'n beth da bod yr farchnadoedd a'r siopau ar y stryd fawr yn cefnogi yr elusen yma. O'n i'n cerdded trwy llunos George, fel o'n i'n gweud, llwyth o bethau. O'n i wedyn yn mynd draw at Marks and Spencer's. Nawr, dyw hwn ddim i gyd yn binc. Mae elfen bach o'r wisg yn binc. Beth maen nhw wedi wneud sy'n ddiddorol iawn yw cadw dy dillad chwaraeon, pethau gadw'n haeni, pethau gadw chi'n iach. Sy'n fusnes anferthol, yndi? Bodi, ac wrth gwrs mae hwnna'n holl bwysig hefyd, lle mae cancer y pethau yn y cwestiwn, mae cadw'n haeni a cadw'n ffit a bita'r pethau iawn yn holl bwysig. Maen nhw ar range, Marks and Spencer's, ar range enfawr. Mae rai fi gyfaddau, a chymod fi'n gweud fel o'n i bach yn siomedig heddi bod fi'n ffili dod o hyd i'r dillad isa i gyd, oherwydd mae range hyfryd o ddillad isa dyn nhw, lle mae 10% yn mynd at yr elusen, ond beth oedd dyn nhw oedd y sports bra i ni'n gweld dan hon. A fi wedi gadael y tŵel i gwmpa fan hyn. Ond oedd dewis anhygoel dyn nhw. Os ych chi ddim moyn gwisgo pinc, chi moyn gwisgo rhywbeth lle chi o hyd yn neud daioni ar gyfer achos, wedyn ni bod rhywbeth fel un wedyn yn berffaith. Os chi ddim y taip sy'n cadw'n haeni, mae'n teisiwch ar y cyfle felly i brynu fe,
ac wedyn i fynd i'r gampfa i wneud pethau. Yn ola, y man bethau mae gyd, maen nhw'n yr holl siopau wyt i sôn am, Debenhams, Marks and Spencers a George, i gyd yn cynnig y pethau yma i gyd. Mae rhywbeth ar gyfer pawb. Os chi ddim moyn prynu'r dillad, prynwch y colir neu'r mwg neu'r socs. A beth sy'n bwysig yw i gyfrannu mewn unrhyw ffordd? Ie, peidiwch yn nghofio, mae'n gret bod fi'n gwisgo hwn heddiw. Beth sy'n rhaid fi gofio nawr yw bod fi'n dod i arian mewn rhyw bocs. Ar un peth i'r Gwener, os chi'n gwisgo'r lliw pink, newch siŵr bod chi yn dod i arian mewn bocs rhywle. Hyw, diolch yn fawr iawn i ti.